Avdive amencar ko Roma Press tano o treneri taro Mal Futbal, kova so phagja pe so klubi ki amari komuna, komuna Šuto Orizari, hem o prvo pučibe džala či olende tano kova so či kaj tane o podgotovke e klubeskere, e starteja ko futsal. Agjaar, pred se prvo te pozdravina tumen, oven saste so ake ovozmožinena amenge preku tumende te prezentirina amaro sport, odnosno amaro klubi, kama Šutka. Znači, amen okolo dokumentacija završimo sa, amen ki fudbalska federacija, isi amen amaro pečati, isi amen amare tekovna sostovi, isi amen sa. Taka da amen figurinaja veke celosno ki Fudbalska federacija na Makedonija. Dali tano o klubi hazari te lel than ki liga? Pa da, dokumentirano tano o klubi hazari, samo ake udžaraja jekh dokumenti kote so trebela te počina te registririna amare igračen ki ko FS Skopje, taka da em udžaraja taro akala amare igrača so khelena ko javera klubija, te lena amenge spisija, te kompletirina le sa adava, nadinava ma dži ko kraj, dži ki sredina ko maj mesec, ko kompletirimo sa baši takmičarsko delo. Hem amen dikhlem tumen, najavingen baši tumaro trening, te vakera o trening so ka ovel tumen, kova so tano ko tikno than. Dali opština bešela palo odova so ka ovel tumen, isale em te treninen odori? Da, nadinaja amen deka i kola amen furava te nadinaja amen deka ka khela ki Šutka em te marisala, taka da na dikhava niso problemi. Ko start tumare aktiviribaske tumare klubea, amende ko Roma Press havlakergen em vakergen deka i komuna Šuto Orizari ka bešel nesavi podrška, te vakera, finansisko palo sa akala. Normalno, sar sekova klubi so gravitirinela ki nacionalna Šuto Orizari, agjaar o KMF Šutka 1 ka del pi programa, godišna programa, kote so ka ovel zastapimi ko sport, ki komisija za sport. Taka sprema amare potrebe ka da regularno sa so trebela, nadinava ma deka ka dobina adava so mislina deka treba te dobina. Sar sa o sportska klubi so tane ki Šutka. Hem paluno pučibe tano amenge, dikhaja deka aktiviringen o členstvo baši tumaro klubi kova so ka ovel. Hem sar i tano poziv, te vakera, taro amare gragjanja, pošto akana akava tano oja ki amari komuna Šuto Orizari, ama akava tano već ko lafi sa amare Romenge tari celo, te vakera, amari Republika Makedonija, hem kova tano odziv, kobor džene či akana prijavinge pe, te vakera, dali sine savo broj kova so prijavinge? Pa dikh akana pred se, ake te koristina možnost, sa blagodarina amen sa adalenge so dži akana prijavinge deka ko 100 členska knižke si amen. Deka ola prijavinge amaro členstvo, da ki simbolično cena kergjem ki Šutka. Soske amen spored statut, da na kera nešto von statutno, znači amen vakergjem deka samofinansiranje, so sponzorstvo, so členska knižke, finansiranje preku programa, em preku projekti. Taka da amen nadinaja amen deka i po adari da, na samo akala amare Roma so i tari Šutka, deka ki dijaspora da, nadinaja amen deka ka, a isi amen da veke najava deka nekoj veke tari Belgija počmingje isto te kerel akcija bašo akava amaro klubi, kote so amen na čhuvaja akate. Taka da amen planirinaja te obezbedina amen sredstvenca, pored akala sredstva so phena amenge dendo tari opština Šuto Orizari. Resina amenge informacija ko Roma Press deka amare terne čhave kola so khelena ki profesionalno, te vakera, sar te vakera, ba, profesionalno liga, prva liga, futsal hem, liga. Kova so ola mukle pumaro than odorigani, istovremeno, neli, koga već sem ko profesionalizam, neli, počminea bašo tiro trudo te dobine nesavi finansiska pomoć, hem sa odova sar te usmerinela, hem adala čhave amare romane mukle pumare thana hem irange pes ko amaro romano klubi. Dali tano akava tačno? Da, ova tano točno. Znači, adava mora te vakera le javno, amen but baro blagodarno či lende. Ola i tane adala o najbari inicijatori, amen so akava formirinaja le ki Šutka, so formiringjem le ki Šutka, hem so nadinaja amen deka preku akava sport futsal, so direktno amen počinaja tari vtora liga. Taka da te bajrarel sporti ki amari naselba Šuto Orizari, ki amari opština, taka da te gordina amen sarine akale klubea, da, adava i tano točno. Znači, akala čhave so jake kate mancar i tano kapiteni o Armando, ov khela ko Juventus Erava, olen isi len pumare finansiska sredstva, kote so len o Kerin, o Bajrami, o Redžepi amenge ko Železarec, o Nesimi amenge ko SSK, taka da isi amen čhave, ola so veke khelena profesionalno ki akali liga, dobrom berš, hem ola so mukena pumare adala sredstva, hem avena ko amaro akava romano klubi, da bi so poviše te prezentirina o romano sporti prema ko javer. Za kraj, svi tumen te bičhalen sar jekh apel či ko amare gragjanja, sar tari Šutka, hem avrial tari Šutka, hem so tumaro očekujbe. Pa, apel dža, daja či sarinende ko so mangena, znači, kerea predan članarina ko so amen vovedingjem la, na samo amende ki Šutka, nego avrial da ki dijaspora. Taka da pomožina akale klubeske, pored amen na čhuvaja samo ko adava, znači amen i pored sponzorstvo, I pored proekti, i pored kova amen mangaja te vazda o nivo e sporteskoro, ko pobaro profesionalizam. Taka da očekujnaja but bari podrška taro amare Roma em tari opština. Taka da kerava lenge apel, deka nae te razočarina len, em deka ka aven so gordost te dikhen amen koga ka počina amaro prvenstvo. Pa nek te tumen saste baši tumaro dendo vreme, hem nadinaja amen deka amare Roma, sar tari Šutka, ama avrijal tari Šutka, tari dijaspora, deka ka den tumari arka, ka den tumaro pomoć, da bi te šaj te vakera amare futbale, te sa ko odova nivo kova so tumen očekujnena le te vakera, kova so padna. E pa nek te oven saste baši tumaro vreme, hem nadinaja amen deka ki aver prilika palem amen ka soočina amen akate, hem pratinaja tumaro aktivizam, pratinaja tumari buti keribe, hem o Roma bešela tumenge ko raspolaganje ko sekova moment. Oven saste baši tumari pokana so itingjen, amenge čest hem zadovoljstvo, svaki amen ko kratka crte nešto obavestigjem, te džanen sarine so slučinaja, so keraja. Amen.